الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taalar hár niyamotor mazé Allar cúkuriya. Allah tabaraka wa taalaye añáráre Allar bonda ókkolottu hodún Allaye bonda ókkol basi loiyé dé, ze bonda ókkol Allah tabaraka wa taalare hális ebadot gorí za, Allaye añára hé bonda ókkolor bútore rakók. Allah tabaraka wa taalaye añáráre Allare dhoora de, Allare mane de, Allar córiyotore mani za de, Allar dinore mani za de, nomaz fori za de, Allare razi rakí za de, héndilla bonda ókkolor bútore banok añáráre. Allah tabaraka wa taalaye añáráre moribár cómot kolma nosib gorók. Allah tabaraka wa taalaye añára moribár cómot Allah razi ó de héndilla hálotor mazé Allaye añárar wafat gorók. Toban añára suraye Sadot bout halakat loi zai. Gelde halkar mazé Hozrot Ayyub aláihis salatu wassalamor akhbar ól lowa zaiyén, ahwal ól lowa zaiyén. Tóile aziya yar baade Allaye hoódde, واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. Tóile Ibrahim aláihis salam ibá honnúa? Hondilla nobi Ibrahim aláihis salam? Ibrahim aláihis salam ajib nobi. Kiyólla ajib nobi de? La Yahudiye Ibrahim aláihis salamore gail di zar, aute cerai zar, aute nkis gorí zar, wala Nasaraye héndilla gorí zar, wala Musolmane héndilla gorí zar. Ar duniya yiánor mazé Ibrahim aláihis salam baade ar honó uggúa nobiye monzilot íba no fa. Yáni uggúa nobire hodún ummote mani zarer, ar hodún ummot óle te cerai za. Ar hodún ummot óle ar hodún maincé bonnai gorí za. Lakin Ibrahim aláihis salam, Yahudiye hoóde íba añárar, Nasara óle hoóde íba añárar, Musolmane hoóde yó hondilla Allaye hoódde héndilla Kuranot. Allaye hoódde, ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Ibrahim la Yahudi dekkíl, wala Nasara dekkíl. Arek zagat hoódde Allaye, وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Tourat, Injil iín nazil óiye de Ibrahim aláihis salam baade. Keéngorí Ibrahim Yahudi óibo, keéngorí Nasara óibo, te e monzilot íba faiyé keéngorí? Fura ummot ól zedún guzori giyói Ibrahim aláihis salam baade, beggún Ibrahim aláihis salamolla bála yad raké. Ibrahim añárar mani, Ibrahim gom, añárar kuwalai. Gom hámaha añárar buli no hoiyum né. Te e monzilot íba faiyé keéngorí? Allattú magi zaiyé, Allah tabaraka wa taala di giyé. Allaré hoódde, واجعلني لسان صدق في الآخرين. Ó Allah, añí moronor baade duniyair mazé Allah háñsa zoban raikkó, háñsa zoban. Nobilla háñsa zoban óile hámaha bála tarif, misá zoban óile bonnai. Tóile ya Allah, añí moronor baade Allah ki raikkó duniyair mazé? Háñsa zoban. Tóile Ibrahim aláihis salam wofat ói baade zedún ummot ól guzori giyé beggún Ibrahim aláihis salamor boyan gorí giyé, fozilot boyan gorí giyé, tarif gorí giyé. Kiyólla? Háñsa yián Allah tabaraka wa taala hoó bai de. Héndilla ahyanan ó, masalan, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Mokka wala wala hoódde, وقال الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. Mucírik ókkole hoódde, Abu Zahilla hoto Zahilla, farailla Zahilla, ín beggúne hoódde, "Ya Muhammad, tuñí nobi kuwalor nobi hoi dawot dor, maincóre Islam ainte hoór, manúic iman aner, hoto dhoilla hálot forók ói zar goi añárar zamanat. Tóile tuáñí alamot ká dahái no faró, tuñí hoódde Saleh aláihis salame faár siriyaré uñthni neelail, uñthni bair goijjíl. Musa aláihis salam to laçí deikkíl. Tóile tuáñttu ká kessú nái, tuñí kessú dahó na añáráre." Te Allaye hoódde, قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Ya Rasulallah, hoóde, Allah tabaraka wa taala kolobor malik. Zaré saá ítare gumrait fela, híte honódin entú neeliyaré hók gorí kái no fare. Ar zaré saá Allaye manúic íbaré hedayotor ikká dahái de. Yáni, e hotá íba hoibar agottú sura nazil óilde Kuranot, تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahab dóngco ói zongói, hálak ói zongói. Abu Lahab jahannami, Abu Lahab iman no aníbo, íba nazil ói giyói, híte ziyada asé aijjó. Abu Lahabe kolma fori no faribó, híte aijjó ziyada, híte edún guañra gorí zai faijjé. Yíanot guañra gorí no fare, añí, ya Muhammad, tuáñralla añí kolma fori no farim buli hoódde, dor fúni sa añí kolma forira, en hoggúa kolma fori dahái no fare. E kolma fori dahái no fare de íba kudurot no ni, alamot no ni, ayot no ni, yían kiyá no buzór? Hétolla hoódde, قل إن الله يضل من يشاء. Ó bana faár façiyaré uñthni bair ói de yían ayot buzó, yían ítare jahannami buli hoói de zoban kúli no fare de yíano ayot no ni. Tóile Allah tabaraka wa taala Hozorot Ibrahim aláihis salam Allah ayot raikké de hondilla, ila kiyamot borfan bála tarif. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Yián fozilot Ibrahim aláihis salam Allah. Añára Hozorot Musa aláihis salamor kissá e mostamot alhamdulillah deri óile loi zaiyé. Tóile Musa aláihis salamor kissár faida ki? Allaye Kuran ot kissá hoóde kissá yián bade faida asé. Saleh aláihis salamor kissá yiánor bade faida ki? Giyé de halkat Hozorot Ayyub aláihis salamor kissá yiánor faida ki? Ibrahim aláihis salamor kissáttu faida itará inor dóilla no, ar dóilla faida. Tóile oinno nobi ólor kissár faida ki? Hoóde ibrot hásil on. Nobi óle hondilla mehénot goijjé, ze tará niki kufuri goijjé, hálak ói giyé goi. Tóile kufuri no gorón, iman ainné de manúic ól naji óiye, héndilla iman anon, kiyólla basibálla ibrot hásil gorón. Lakin Ibrahim aláihis salamor kissáttu ki? Hoóde héndilla gorí Ibrahim óndilla gorí soli zon. للذين اتبعوه, etteba gorón. Tóile añára Ibrahim aláihis salamor etteba goittám, zedún nobi ól aiccé, beggún Ibrahim aláihis salamor córiyot kessú loiyé, ar kessú becóri, lekin Ibrahim aláihis salamor córiyot kessú loi giyé. Bele añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fura Mokkawala jahiliyotor mazé, Mokkawalaye but fuza gorér, hoggúa manúic hókkor mazé dekkíl, hoçé dekkíl, har dinot dekkíl, ملة إبراهيم حنيفا. Ibrahim aláihis salamor millot. Bele Allaye hoódde añárar nobiré, اتبع ما يوحى إليك. Ibrahim aláihis salamor faida de kissár etteba on. Hétolla Ibrahimor cánor mazé Allaye hoódde, إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ibrahim aláihis salam Hoódde umma. Umma mani, umma mani Kuranor mazé bout mani loi aiccé. Hozorot Musa, Hozorot Yusuf alaihissalamor kissát hoódde Allaye, "وادكر بعد أمة." "وادكر بعد أمة" mani بعد فترة من الزمن. Bout bosór baade tar uiththé. Tóile ibá uggwá ummotor mani. "إن إبراهيم كان أمة." Ibrahim alaihissalam ekzon fura hozonor fuan, hoódde guñça faraillar fuan, guñça ummotor fuan. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé hodún sahabi ókkol tákkil. Ekzon 1000or fuan, añárar bútore ekzon hozonor fuan, ekkana bútore sai de. Tuñí ekzon hozonor fuan. Yar baade ekzone areggwá mani, Ibrahim alaihissalam ekzone beggún zedún asé, beggúnor suwab hamali faijjé. Kiyólla? Hítarare dinor ikká aníballa heros dawot. Tuñí loi añáre hozonor suwab hama farir. Howá maincóre tuñí dawot diyére, manúic inore tuáñr dawot diyére aní faijjó. Howá manúic nuáz noforé de maincóre tuñí bíraiyére, hoçaiyére nuáz forai faijjó. Howá manúic, cuñça hádde manúic uwá tuáñr hotár zoriya Allaye toufik diyé manúic íbaré cuñça hána eri de félai tuñí manúic íbar suwab faiyó. Howá manúic duniyai yíanor mazé hoto dhoilla hóraf mazé, burai mazé fori roiyé. Tuáñr dooror zoriya, tuáñr taasiror zoriya, Allar ehsáni hámaha lage. Lekin tuáñr door loi, tuáñr taasir loi erin, tuáñr hotá loi erin, híbaye burai hín eri diye félaiye. Howá maincór suwab tuñí hamai faijjó. Tóile etolla, "إن إبراهيم كان أمة." Ibrahim alaihissalam nobi ókkol beggúnor baf. Zedún nobi ókkol aiccé Ibrahim alaihissalam baade, beggún Ibrahim alaihissalamor nosolottú. Bóle Allaye hoódde, وسماكم المسلمين من قبل. Foila musolman Ibrahim alaihissalam. Ya subhanallah, hoto dhoilla monzilot ókkol. Bóle fañssúa nobi ókkol, fañssúa rosul ókkol, inore hoódde ulul azm. Azm mani, añárar eçe zodi noiya gari ken, eçe to faár tar nai, Mokka Córif ma faár tar asé, ótfa. Hoódde ekkán furan gari loi ar zodi tola uça fore dóile, garir mazé azm nai dóile keén gore? Hoddúr zaitté e zaga amot lamiyére háde sibiyére afor uçí boilla. Háde uçí afor de kiyólla? Uçí zai boilla. Ibáre hoódde azm. Ibá duniyabi hálot. Héndilla ibadotor mazé, dawotor mazé azm asé de. Notiya de, soli zagói, gail dileyó soli zargói. Dhahañthi goilleyó soli zargói, adawoti goilleyó soli zargói, ducmoni goilleyó soli zargói, bonnai goilleyó soli zargói. Kiyólla? Dawot de diyan tuáñlla no de, tuáñr tarifolla no de hétolla. Lekin maincór tarifolla de óile ká, bonnai goille dilor mazé zohóm ai zagói. Tóile ó báiyain ókkol, ó murobbi ókkol, añára ehón e zaga yíanor mazé boiccí. Añárar dhoilla hoto manúic ókkol hoto zagat boiyaré hoto lak lak thiañ ókkol hamar. Tóile zodi Allalla no de óile tuáñrattú zaga yíanot bou no forer. Kiyólla thiañ hamagói honókkan zagat zai. Endilla wokto hóros gorí, thaim hóros gorí, mosjidor mazé boiyaré Allalla no de óile no boiccó bilkul. Hamaha sóiyi Allalla no mani. Hodún manúic aijjó héyalot kessú nai. Tó ai, ai taiyóre dóro óibo, dil dóro óibo. Lekin ar hodún manúic bana duniyai duwaibálla. Ó bái, en duniyai duwaibálla óile no aiccó. Yó ma duniyai nai. Yó taile duniyai yó hárai félaiba, din ó hárai félaiba. Honó faida nai. Gunárit foriba. Tóile gunárit no foro fán. Aile aiyónnan bála, lekin ehlasor sáte aiccó Allah tabaraka wa taala. Allah kúci ó fán, tuáñrattú muúntu bála ham goitté mone hoó fán. Hétolla ulul azm, fañssúa boro boro nobi ókkol, beca beci cói giyé, beca beci dawotolla thaim hóros gorí giyé, wokto hóros gorí giyé, fikir hóros gorí giyé, beca beci dawotolla kurbani di giyé de, hár nobi ókkole giyé, lekin fañssúa ín beggúnottú nora bare. Ziín beggúnore zomaiyóre ek ayatot hoódde Allaye, وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك، Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. E fañssúa basá nobi ókkolor bútore. Tóile yar baade aró ki Ibrahim alaihissalam? Hoódde Allar Hólil. Ya Allah, Hólil mani? Ekkán duniyabi mesal dilen, aib no dóijjo na, guccá no óiyo na. Baáz maincé añárar eçé, taban yián loiyóre honó Ibrahim alaihissalamore no fuan hoiddé na, ekkán duniyabi hotá hoiddé bana, bana duniyabi hotá. Hodún maincé duniyair mazé hoto dhoilla lain raké, duniyabi lain ól. Baz morotfuainde zerifuaindere, honó bouyo no, honó bóino no, kessú no. Ende rastar lain. Te rastar lain raikká di de góror mazé rastat honó ham gorí aileyó, góror mazé aiyóre goijjé de ham yíanor bafe moza yían aijjó fora no za. Bal zodi ek din dui din no dekíle, hoilla idor fora hoçé no dekílam ká. Bal ahyana mone mone boi ar añcí. Allah, kúci lage. Añcí de kiyólla? Honókkan ham óil diya monot uiththé de tálla. Bal ahyana mone mone boi ekka sinta gorér. Kiyólla sinta gorér de honókkan ferecani monot uiththé de tálla. Hé duniyar loi lagai de manúic íba, hé duniyar lain loiyóre lagai de. Guccá no yíanot. Tui duniyabi hálot. Honó uggwá manúic héndilla dawot loiyóre goijjé de asé né? Dawotoré héndilla ador gorí giyé de asé né? Dawotolla héndilla thaim hóros gorí giyé de asé né? Honó uggwá manúic nuwas fori aiccé, nuwasor moza ítar fúañti fúañti górot giyói né, górot zaiyóre de báiffen Allah. Aijja keén cúndor gorí, alhamdulillah, Allah añáre nuwas forailo diya. Honó uggwá maincé nuwas fori aái baade, dui din baade, góror mazé boiyóre sinta goijjé né, Allah, folana din añáttu nuwassán kúanti ói giyé goi de hoiyóre. Honó uggwá manúic mone mone boiyóre górot aiccé né kiyólla? Hoó de aññí hodún manúic aijja nuwas foraitó loi zai faijjílam en hoiyóre. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, ín mortaba bicí boro mortaba. Hétolla hoó de Allaye, واتخذ الله إبراهيم خليلا. Fañssúa boro boro nobi ól. Fañssúar bútore duwá beggún dunara boro. Hoó de ze duwá niki Kholil. Tóile uggwá óiye de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar uggwá óiye de Ibrahim alaihissalam. Kholil mani insán loi insán misal dile, ekzonor bútore ekzon góli zon goi tamaman. Keéngorí góli zaibo? Jisim, jisim kamil. Héndilla góli zai goi fare. Baz ahyanan hodún fúañijja ól, fúañijja ador óite óite ekkore Kholil ói zagói. Kholil ói zagói de keéngorí ótfa? Ítattú ki mone hoó de yían, ude suk saiyóre, suke saiyóre ótfa. Tattú ki háito mone hoó de yían? Híte ki hoibó de yían? Ki fúinto saá de yían? Baz fuainde hoó de añára boitam de garir mazé, ezzone gari salar, ar ezzone hoó de ki gana fúinto mone hoó de aññí hoi fari córit nelaiyóre di. Ahyanan íte añáre ikká sailé ótfa aññí awaz dhoóñr gorí di de hoó de awaz dhoóñr gorí di. Ahyanan sailé ótfa íte awaz gura gorí de hoó de awaz gura gorí di. Ahyanan sailé ekkána muúntu thani fissá thani de hoó de ekkána cúndor za hotá ekkán giyói yían thani de hoó de. Suk sailé ótfa. Ya Allah, héndilla ador ebbere gana loi. Tóile duniyair misalot Kholil hoó de ekzonor bútore ekzon héndilla gorí góli zon goi. Allah tabaraka wa taala insánore mortaba uggwá diyé de Kholil mani tamaman insán loi insán loi de héndilla corot no. Kiyólla corot no de? Bal héndilla ói no faribó. Kiyólla no faribó de? Allah tabaraka wa taala hár insáne ki goríbo de yían goríbar agottú hoi fare Allah. Insán Allaye ki goríbo de yían kessú hoi no fare. Faribó né insáne? Abadan. Tóile insán loi insán loi ahéri mortaba ibáre hoó de khulla. Endilla cokol zibá niki hoó zaiye. Lekin Allah loiyóre Kholil bananor mazé cokol ibá nái. Lekin ki asé de? Mortaba asé de. Adoror mazé zaite zaite hétolla hodúne hoó de añára acek. Bal ahyanan hodún maincé hoó de añára nobir acek. Ó bái, ó murobbi, acek mani ki hoi faro né? Acek mani bura niyote ador gorón. Hétolla hoó de acek macuk, Leila Mojnun hoto dhoilla hoó de. Ecko hoó, macuk buli hoó, no hoó añárar zobanot. Arobiye hoó zendilla hoó, añárar zobanot endilla. Acek macuk, bura niyote ador gorón. Ibáre hoó de acek macuk. Toi nobir acek keéngorí óibi? Hotá yían sóiyi no. Nobir ador goróinna, nobir hábib boinno. Hábib nobi añárar. Añára nobire muhábbot gorí, nobire acek gorí de no. Nobire muhábbot gorí de, sallallahu alaihi wasallam. Allaré muhábbot gorí de. Hono Allar acek honikka ói no faribá. Lofzó híba sóiyi no. Innama añárar bonda ól Allah tabaraka wa taalar hábib. Allar nobir hábib, Allaré ador gorón, Allar nobiré ador gorón, Allar dinoré ador gorón. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de, aññí zodi duniyair mazé honó uggwá maincóre Kholil banaitam, hé mortaba híba loiyóre zodi táitam, Hozorot Abu Bakkororé aññí Kholil banaitam. Lekin Allah tabaraka wa taala añáre Kholil banaiyé. Yián Allaye mortaba diyé de Rosul sallallahu alaihi wasallamoré. Tóile Ibrahim alaihissalamor hondilla monzilot? Hondilla Ibrahim? كان أمة. Ya Allah. Ummah. Aró hondilla? قانتا لله. becá beci ebadot wala, becá beci sobor wala, becá beci dawotolla kurbani wala, becá beci maincólla rahámot wala. Ya Allah, Ibrahim alaihissalam ajib rahámot wala. Hétolla hoódde, hátta but fuza gorí dite na, cán hoódde, رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. Ó Allah re Allah, e but óle becá beci maincóre gumrah félai diyé. فمن تبعني, ze manúiccúaye añáre mani giyé, فإنه مني, manúic íba añár bútore. ومن عصاني, ze niki añár naformani gorér, añáre no maner, ze niki sóida gorát táki fattóróre, فإنك غفور رحيم. Ó Allah, tuáñr rahámot beci farot, tuáñr guná maf gorá beci boro, yáni tuñí sailé maf gorí diba. Hátta ítare íta hondilla rahámot wala, dil wala dekkíl Ibrahim alaihissalam. Hátta fattór fuza gorédde, but fuza gorédde, ítar cán hoódde, ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Añára baáz musolman loi tiri tiri hoijjé óile motol ki hoó? Allar laánot fore ken hoó ebbere. Musolman ite ettiri hoijjé, ettiri ektilaf, héçe dhoóñr dhoóñr gail de félai. Hétolla Ibrahim alaihissalam beci boro mortoba wala nobi. أمة قانتا لله حنيفا. Hoódde Ibrahim Hanif. Hanafi mani, Hanif mani, ajib mani. Baáz maincé fuaindór uore ahyanan biccác gorí keéngorí féla. Hoódde añár fua háfez óigiyoi, añár fua moloi óigiyoi, añár fua alem óigiyoi, añár fuar fisali ar saá noforibó, har fuañti boiyér, hoçé zar, hontú aiyér, kiyólla? Fuaye añáre, fuar fisali dóra foribó jonnot zaibálla. Hén hoói eri de féla. Ó bái, cóitan hoó diba insánor fisali, fisali ile more fán. Moloi ói zaile, háfez ói zaile cóitan aró beci aile, aró hoggúa cóitanor farallattú aró hozzon aniyaré ane fuañti. Kiyólla? Ítare beci lagedde hén hoiyaré. Ibrahim alaihissalam hoódde Hanif, Hanif mani zeén niki uggúa manúic ekkán wakiya dina. Uggúa manúic áñçedde uzu, ar uggúa manúic zúfaiya sínare muúmikká gorí áñçer. Te sínare zúfaiyaré áñçedde manúic íbare ki hoó? Hanif. Hanif hoódde kiyólla? Hoódde íte muúmikká mayalan, muúmikká zúffa, muúmikká ekkána gorí zúffa. Tóile etolla bóli hoódde Hanif. Ekkán fissá di félaiye, ar mikká muúntu asé de Amerika zaf diye. Hoódde Ibrahim alaihissalam endilla tákkil. Endilla tákkil mani áñça loi no, ibá áñça uggúa sura di de. Zindigi kamil cóitan Ibrahim alaihissalamor fisali fisali táito sail. Dawotor mazé bol foitto sail, lekin eri de féla fissá diyaré Allar ikká muúm di muúm di táito. Hórafir entú, burar entú, círikor entú, boói tákon alcí gorar entú, fíri ai, Allar ikká muúm di táito. Allaye hoódde tuáñra héndilla óiyo. Hórafittú fit loi félai, síne Allar ikká muúntu diyó. Tóile mail mayalan óiyo, Allar ikká fijjá óiyo, Allar ikká muúm diya óiyo. Tóile ibáre hoódde Hanif. Hórafi, burai, círik beggún fissá félai eri Allar ikká muúm don. Añára ehón keéngorí? Nuáz dua beggún fissá félai eri duandarare muúm di. Kiyólla? Duandarattú thiañ tákile hái fariyum. Toi nuáz dua iín tók goi, hísabot bazile tók goi. Tóile ya subhanallah. Allah tabaraka wa taala tarif hanifan. Duniyai, fura duniyai fissá Allah muúm mikká. Ibrahim alaihissalam endilla tákkil. ولم يك من المشركين. Abadan zindigir mazé Ibrahim alaihissalame círik no goré. La nobuwotor age, wala nobuwot baade, hono halotor mazé Ibrahim alaihissalamottu círik fa no za. Allaye kobá deriyan. شاكرا لأنعمه. Beca beci Allar cúkuriya goittó. Hondilla cúkuriya? Hoódde aññí hoókkan ni. An'um. An'um Arabir mazé hoódde ala wazni af'ul. Af'ul jam'u qilla. Hom gorí aññí niyamot diyí de inor mazé beci cúkuriya goijjé Ibrahim alaihissalam. Te añáre tuáñre hodún niyamot diyéla. Añára Allar hodún cúkuriya gorír. Hom niyamotot edún cúkuriya gorí giyé, aññí tuñí edún niyamotot así, ki cúkuriya gorír? شاكرا لأنعمه اجتباه. Allah tabaraka wa taalaye bonda ólor bútottu basi loiye de bonda. وهداه إلى صراط مستقيم. Uzu rasta Allaye deháiye de, manúic íba cúru lóti fak. وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة. Duniyair mazé yó neki diyé añí. وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ahérator mazé yó manúic íba kamiyab. Bal foóila manúic hoor finíbo de kiyamotor moidanor mazé Ibrahim alaihissalam. Kiyólla? Allaré hoói giyé de duniyait táite, ولا تخزني يوم يبعثون. Ó Allah, kiyamotor moidanor mazé añáre beezzot no goijjó. Hossú sárat manúic, foóila manúic hoor finíbo de, أول من يكسى Ibrahim alaihissalam. Tóile subhanallah, duniyait ó ahérat ó. Baade hoódde añárar nobire amor gorédde, ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Ibrahim alaihissalamor millator etteba goijjó. Tóile ya Allah, Ibrahim alaihissalamor fozilot dolil fúrai zaibo hálka kamila. Fottí din ekkana ekkana fozilot loi, ekkana ekkana kissá loi. Din yián zomai faille, ar no ek dine no fúraibo Ibrahim alaihissalamor kissá. Tóile yá kissá kessú loi. Alhamdulillah, Ibrahim kessú loiyum, ar kessú hailla loiyum fozilot, hailla mane aidde hafta. Tóile yar baade kissá hodún. Kissá Ibrahim alaihissalamor kissá Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé hoto zagar mazé zikir goijjé. Hoto nobi ólor bútore cóñço bosót, hom bosót nobuwot faiyé de Ibrahim alaihissalam. Boc hoddúr nobuwot fadde yala? Hoto 16 bosór. Aksar ulamaye Kuranor ayat uggwá loiyaré tofsir goré de íbar mazé hoto Ibrahim alaihissalamor boc tákkil de 16 bosór. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل. Sóore bóre añí Ibrahim alaihissalamore 6 mac dilam, nobuwot dilam. وكنا به عالمين. Ar uggwá nobi Yusuf alaihissalam ó sóore bóre faiyé buliyaré hodún maincór demakor mazé, zehénor mazé fa za, lekin buzá za de, wallahu a'lam, sóore bóre nobuwot no fa. Kuwat foijjíl de nobuwot no fa. Kiyólla? Kuwattú Misirot giyé, Misirottú ziyólot giyé, hátta ziyólor mazé de nobuwot no fa. Kiyólla? Manúic duwaré dawot dedde keén hoiyaré, ze manúic duwaye háb diyan deikké, ítara háb din buzáito aiccé ar Yusuf alaihissalamoré, Yusufe dawot hoçé der, bafor dinor ikká dawot der. Tóile añí nobi óitam buli añár dinor ikká dawot no ditam né? Añí edde musolman, añár bafor dinor mazé tuáñra yó iman ano. Tóile nobi honnúa? Yakub. Añí honó nobi no. Nobi óitam buli hámaha añí nobi en hoitam. Hétolla Yusuf alaihissalame cóñço táite nobuwot faiyé de yián dehá no za. Innama Ibrahim alaihissalamor yián sóiyi, wallahu a'lam. Allaye hoódde, واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí tuáñr ummotore, añár bonda ólore Ibrahim alaihissalamor kissá kessú buzó na. Hondilla Ibrahim? إنه كان صديقا. Hoódde Ibrahim siddik tákkil, siddik mane ki? Nobi baade duniya yíanot mortoba har yián boro, cóhidor mortoba boro, náki siddiqor mortoba boro? Har mortoba beci boro? Hon manúic beci mortoba wala? Hoódde siddiq. Hétolla hoódde Allaye, والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم. Tóile siddiq age zikir. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Siddiqor zikir age. Hétolla hoódde Hozorot Abu Bakar Siddiq. Siddiq mani Biccác endilla mortobat foóñson goi, ebadot endilla mortobat foóñson goi, Allaré saái saái ebadot goré fán eddúr mortobat foóñson goi kuare. Zeéte mortoba yían lon no fa, bicí uñsol mortoba yían. Tóile Ibrahim aláihissalam nobuwot faibar age ki tákkil? Hoóde siddik tákkil, héen ebadotgar manúic tákkil. Ibrahim nadir, oinno nobi ókkole ebadotor age Ibrahim aláihissalamor dilla hálotor mazé no tákkil. Ibrahim aláihissalam ende ebadot faibar age, nobuwot faibar age ebadotgar manúic tákkil. Ilan siddik mortobat foóñse Allaye ador goré de. Ahéri mortobat insán foóñsi fare de. Nobi no de endilla, ende insán foóñsi fare de ahéri mortoba siddik. Uore uore, woli, cóhid, beggúnor uore siddik. E siddikor mazé foóñsi goi faijjé de Ibrahim aláihissalam. Baade Allaye dedde nobuwot ki? Ebbe guragan nisorgan. Siddiqan nabiyya, rasul aye no, nabiyya. Bas maincé añára dhoóñr ham gorér, hítare cóñço sai dam dile ki hoó, añí ettór ham goijjí, añáre iín ki dóde? Tuñí zettór ham goijjó, tuáñre hettór dam didde óile ahérotolla kessú no rakí. Lekin tuáñre kessú didde kúci óibolla duniyair mazé. Kessú cis maccé en hoó didde. Te Allah tabaraka wa taalaye en ebadot wala manúic íbare nobuwot diyé de, ebbere nisor mortobagan nobuwot, nabiyya. Zeén niki hoóile insán tákkil diya mehénot gorí zai, ende aáidi insán, ehón nobuwot faiyér ar odode mehénot gorí giyé, odode kaanna hoóile bidaya minas sifir, yá bidaya minas sifir, cúru lóti cúru. Te nobuwotor mazé mehénot goríyaré mortoba arekki boitte ki óiye, rosúl óiye. Héçe yó mehénot goríyaré mortoba arekki boçáiye, ahéri mortobat foóñsise goi honnán? Kholilur Rohman. Hétolla añára hoóide Ibrahim Kholil. Ibrahim Kholil sára maincé no túaiyó. Túaile yó Ibrahim ítar Abu Kholil buli hoi boi táke. Kiyólla? Kholil Ibrahim aláihissalam loi lage ói giyé de hétolla. Héndilla mehénot wala Ibrahim aláihissalam. Tayyib, nobuwot Allah tabaraka wa taala di. Dawot hár loi cúru gorim? Háre duaiyum age? Hoóde age gór loi cúru gorim. Añár gór age sáf, baade fisór hotá fisí. Age gór loi cúru gorí. إنه كان صديقا نبيا. Bafore hoóde eddin, ó bazi, tui fottí din hoçé zode? Hoóde bútor eçé zai diri. Bút íba ítara ki banaiyé de? Bút ítarar Ibrahim aláihissalam zimmadar. Ibrahim aláihissalamor baf bút íbar zimmadar. Ibrahimor bafottú mone hoódde añí burá ói zairgói, yá fuaré théli di. Añí baade fuaye dóri fare fán ham yían. Hé acaye boóri fuaye hoódde baforé, ó bazi, añáttu bútor eçé zaito mone hoór, tuáñrare bút saibálla. Allah, bafe hoódde, abba, za, át tuli asman fai fáni. Sai diya yían, ó fut zai faribi? Hoódde, no bazi, háli añí kessú hotá hoiyum. Hallói? Hoódde, íballói bút loiyaré, íba tuáñra hóda banaiyé de no né? Ó, tui añí hotá hoitám mori. Ó fut, hotá hoilé añáre hobi de. Kiyólla bazi? Tui mutarjim niki íbar, fattor íbar? Hoódde, mutarjim de no. Lekin íte hotá no fúne de. Hotá añáre hoós. Añí yó zaiyaré ziyán gorá fori yían goijjum. Te hotá no fúnile, ó bazi, añí indi icára gorí hoiyum. Añí icárar hotá zanim. Icára, icára gorí hoiyum. Hoódde, ó fut, no deké yó endilla. La fúne faribi, wala deká faribi. Te hoódde, añáttu lagile keén óibo ela? Añáttu hámaha hajot lage. Hoódde, añí gorí diyum ham yían. Ó bazi, añí sóida goillé fattórolla gorílam, kídmot goillé tuñí goríla. Yían to honó barabor óiye né? Hoódde, ó fut, iín endilla de añára bosór thiañ endilla táki goi de. Iín bicí deri ham endilla. Toi ehón fuaye hotá yían loi bafore hoódde, إنه كان صديقا نبيا. Bafore hoódde, إذ قال لأبيه يا أبت. Abi, baf. Abati, ta yíane ki faida der? Ta íba ki faida der? Kaannahu en hoiye fán bafore, ó hoillar bazi. Ya Allah. Bafore zodi abi yían hoile fuaye, bazi ador gorí ó hoillar bazi en hoiye dile forok. Hoillar siri fuare de félaibo, fut de félai ki hoódde tui? يا أبت. Baf aiccé kinare, ó fut ki hobi de? لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Ó bazi, zodi fattór íbaye la fúni fare de óile, wala dekí fare de óile, wala honó faida di fare de óile, to tare fattór sóida ka gorá forer? ebadot ká gorá forer? Te nogorí boói táile de hoói nofaribó de noní. Yó zere gorá ká forer? Aññí nogorí boói táikki de óile, sóide nozai boói táikki de, híte añáre fiçai di faribó né? Híte añáre sáza di faribó né? Híte hoói faribó né, hone ebadot gorér, hone ebadot nogorér? Toi ó bazi, thaim ín eçé félai ká dór. Bal hotágan keén cúndor gorí hoiyér, ó bazi, hoillar bazi. Tóile yiánor mazé ekkán faida. Góre góre maincé dawot dite, maincór loi hoibó de hotá íba loi górot hoibó de íba loi bicí forok ói fore. Baáz maincé rastar maincóre honó hotá buzái de sailé bicí cúndor gorí buzá. Górot aile hou, hou, hou gorí hoi furai féla. Hoçé ki uzor diban, górot goilte goilte lorai. Sawán bafe ók, au fuaye ók, au báiye ók, au maye ók, baáz ahyana góror mazé héndilla ó. Te rastar mazé héndilla cúndor gorí hoibó de hotá yián. Góror mazé arekka cúndor gorí hoi no faros né. Góror mazé aile ká hou, hou, hou goros. Tóile bafor hók hoçé, maar hók hoçé, fuar hók hoçé, báiyor hók hoçé? Tóile yián óilde muhím jiddan. Ar insane maare bafore bicí ador gorí za fore. Hozorot Talha, ajib kissa wallah. Hóde Mokka mazé zeéñtte niki maincé iman ainné, cúrur mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor dawotor cúrut, yáni takriban 5 bosór óiye dawot diyaré. Maincé fiça tiça hár, hoto zonottú hoto zonore maribólla arzu lager. Kiyólla ká, musolman óiye de ín din bodoli félai de tolla. Sáñte buri uggúa óiye, hoicca fua uggúare hora bani aré dóijje thaner, buri uggúa nize áñçi no farer. Hoicca fua uggúa dhuáñse dóri deikké, buri uggúa hora mari gola sema, át sema mari horagán dóri deikké, áte dóijje dóri horagán hoicca fua uggúa tolottu áñçi deikké. Tóile bura maiyare áñçar. Maincé hoóde bura maiya fua íba honnúa? Hoóde fua íbar ma. Te fua íbaye uggúa sam maille ma hoçé zaibói goi, laçi dile gúribo. Hoóde ítara dinor mazé hoóde bóle ma bafor ehsáni goríbolla, formandari goríbolla. Mattú arzu lage de fuare hora mari rastar mazé áñçaibólla. Ói, ó ma, arzu lage de né tor, loi za añáre. Tor din yián eri no diyum. Ya subhanallah, hondilla sura ekkán diye félla. Ajib sura. Maye bafe cirik goitte hoór, cirik no goríba. Lekin cirik no gorón mani falaiyóre de zate gune no. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Ó zodi maare bafore fúañti sai zaiba, zindigir mazé ehsáni gorí zaiba. Bal ya subhanallah. Allaye hoódde insánore, ó boni Adom, tuáñre wosiyot aññí gorí der. ووصينا الإنسان بوالديه. Maare ekka sai, maare hédmot no goris. Bafe añáre bicí gura dase fali zaiye, bicí duk gorí zaiye, añár bafe añálla en hoi bafore sai no zas. Maye añáre biya beccót bicí duk gorí biyaiye, feçot loi beccót bicí duk gorí feçot loiye. Hén hoi bana maare no sas. Lekin maare bafore keén hoi sabi de? Añáre Allaye amor goijjé de maare bafore hédmot gorí zaibi Allah. Tóile yar baade maye gail dileyó, Allaye to no der gail yián, Allaye no amor goijjé de tuáñre. Hoódde Allaye añáre saiyóre ma bafor hédmot goris. Hítarare saiyóre no. Hítara cúkuriya goró goi, no goró goi, zedhok goi, dua goró goi, ín bad de féla. Lekin añáre saiyóre hédmot goris. Kiyólla wosiyot aññí goijjí de hétalla. ووصينا الإنسان. Tóile ehón bafore zettó niki yián hoiyé, bafottú hotá yián háitti. Tóile ó fut, tui honó kessú fúinnos niki añárar fat dóribar? Ehón to aññí juab di no fari de tore. Sóide yó kiyólla gorír hoi no fari. No fúne de yián ehón aijja báffi de. No deké de yián aijja báffi de. Ín age aññí kessú hoi no fari. Endilla táki aññí ehón mudir, aññí zimmadar, aññí nazer. Tóile ehón tui honó kessú fúinnos né? Hén hoi sual goijjé ar fuattú keén mouka óiye, fursa óiye. Hétolla daiman insane dhari gorr nizor hotá nize hoi félar no, kessú maincóttu thani thani hotá loi hínor mazé diya foré. Tóile bafe zedde niki yián hoiyé, fuaye hoódde, يا أبت. Saiyó sát baade baade, ó bazi, hoillar bazi. Añára óile ek motto hoilé beci óiye. Abiya, yián beci óiye. Yar baade tuáñra en goijjó, tuáñra en goijjó, tuáñra añára zalódde, tuáñra añárar maródde, tui kailla gail diyós añáre, fóoru gail diyós añáre, tui añáre endilla hoiyós. Hoite hoite ek kartún bóri zagói ekkuwari. Kartún bóri baade gurfa bóri zagói. Jiranor górot bóri zagói, hétun hotá hoi féla. Hotá hoi zodi zaga mara zaito, abar hotá to háwa uri zargói, zaga mara no zar. Hotá hoi zodi zaga mara zaito, bas fuaindor hotár zoriya, híte to nize baze gorí anot taini faitto, zaga mari zaito de, fure zaito de. Híte to taini faitto aré de. Subhanallah, ajib hotá bol hoi féla. Tóile hoódde ar motto, يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Eén no hoó de ki, ó bazi, tuáñra cíkko de ín ki cíkko de? Tuáñra ki beggún zor? Tuáñra kessú no zano? Fonná añára foijjí de, tuáñra foijjó de. Ya Allah, héndilla góror mazé no yala. Hono kitabot hoó fán, aw ciçit hoó fán, Sura Ma'at Tahiyya. Sura Ma'at Tahiyya likká za beit. Fonná añáráre kiyólla diyó de? Baforé ané, maaré ané. Tuáñra modorsar mazé añáráre kiyólla góla diyó de? Ki kelas foribálla? Náki bou zuribar cómot añárar fua fonná foijjé, eto kelas fonná foijjé, eén hoibálla? Náki añára din cíkibálla? Besarar natiyan buró ói giyói, norom ói giyói, fuar uottú mati no fare ar. Dilor mazé zohóm ai zagói. Zohóm ai zagói de honíkkáre buzáiyo no fare. Buzáile motor fuainde hoó de tuáñra añárar bonnai gorór. Tóile ekkuare nofsiya biyaram ai zagói, foolor dhílla ói zagói. Te dhakthar hánat loi zaile dhakthar hoó de kessú nai. Fuaye hoó de tuáñra añárar dhiyañgín beggún furai felodde. Maale bafole tuáñra burá biyarame faiyé de. Asolor mazé tará nofsiya biyarame faiyé de. Dhakthare nofsiya biyarame keéngorí dóribo? Bafottú entú bái uçé fán lager, entú hoilla sisiya fán lager, hí kessú noór, aciya gorí saiyér, kessú nai, tahlil gorí saiyér, beggún gom. Tui eén dórfora ká fottí din, dórfora tor hotár zoriya, tui dórfora fottí din. Hotá iíne sel mare fán mare, tir mare fán mare, guli mare fán mare, kéyal no gorós, hálot hondilla óiye de yián. Tóile ahyanan hodún cíz Sura Ma'at Tahiyya. Allah tabaraka wa taala hoó de etolla, añí fonná foijjí, eén hoi fonnár gorom no dahá. Añí zainní eén hoi zanar gorom no dahá. Bal bafore hoó de, إني قد جاءني. Añár hañsé aiccé de, añí hono zaiyí de no. Añár hañsé aiccé de. Yar baade duniyair mazé honó uggúa bafor azzuk ki duniya yíanot. Uggúa bafe fuare modorasat gólai diyé, kiyólla yían ekkán sual gorí saiyé bafe íbattú. Tuáñr fuare fonnát kiyólla gólai diyé de? Bafe ki hoibó? Añár fua añáttu nara bála ófan. Yían bafain beggúnor azzuk. Duniyair mazé honó uggúa manúice nizor fua añáttu nara, añár fua añáttu nara bála hoilé yían fosón no goré de hé manúic nái. Bafottú aró kúci lage. Añár fua añáttu nara bála óile alhamdulillah. Ki saáidde duniya yíanot yían saáidde re. Lekin eén hoilé ki folana tuáñttú nara bála eén hoilé beggúnor dilor dhilla no. Hodúnor dilor mazé ki ai zagói, tita ai zagói. Kiyólla añáttu nara bála óite? Hodúne bála óile bála ar eén hoó. Lekin ar hodúnor dilor mazé zohóm tita ai zagói. Illa zodi fua bála óile mani za beggúne. Kúci lage aró. Hétolla hoódde fua Ibrahim alaihissalame, ó bazi, إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك. Ó bazi, añár hañsé hodún elóm aiccé dé, ze elóm niki tuáñrar hañsé no aiyé, tóile añí kessú cíz zainní, Allaye añáre zanaiyé. فاتبعني. Añár hotá mano na tuñí ekkána gorí. Añár hotá manilé añí tuáñre uzu rasta dahái di fariyum. Saiyó, hotá uwá hondilla gorí ainné. Uzu rasta dahái diya mani, dóro ehón, yián óiye dé uwá keluwar batac. Eçé Mokkattú hodún fuain aiyé, misal hoóidde. Aiyóre fara fara beggún siní, zaga zuga ókkol siní, hotozon siní. Bafe honódin no aiyé, bosóre Mokka fori roiyé, eçé no aiyé. Bafe zodi eén hoódde, "Ó fut, folanar gós sinós né?" Ó ba, añí siní. Toi aiyó añár fúañti aiyó, eén hoilé fua age age áñçi bafore gór dahái dile ki yián aibó né? Bafe to gór yián no siné, fara de yián no siné, fua aiyóre rasta siné, toi fuaye zodi rasta dahái dile yián hone aibó né? Kiyólla aibó, yián hídmot no óibo aró. Yá yó eén hoódde, "فاتبعني", añí age siní felaiyí, ó bazi. Toi tuñí añár hotá gán manilé añí tuáñre foóñsai di fariyum rasta. فاتبعني أهدك صراطا سويا. Saiyó, aijjó gujjat no liza, aijjó muda maijja hotát no liza, aijjó foóñsai no de, jonnot Allah eén hoi foóñsai no de. Ki hoiyé dé? Añí uzu rasta dahái dim eén hoiyé dé. Behasura rasta tuáñra uzu gán dahái dim eén hoiyé dé. Foóñsai dim eén hoiyé dé. Aste aste aáhore. Aste aste aile cúndor ó tortib. Direct aladul jonnotor rasta, Allar rasta eén hoilé bafottú mumkin uçí zaibo ekkuare. Hétolla yiánottú arekkán faida loi. Bahás góror mazé zodi bafainde cuça há de óile, aw cáraf há de óile, fuaye baf ibáre keéngorí nosiyot dibo? Direct zodi aladul bafor loi bazi giyé dile, bafe 20 bosór hái aiccé de cuça, 30 bosór hái aiccé de cuça, tui ek dine cuçaye bon gorí faribi né? Bal yumkin tor rag, tor uore rag gorí aré cuça agre dinor mazé uggúa háli hon cuça fakit hái furai felaibo. Kiyólla rag gorí aré uore uore. Hétolla aste aste, aste aste. Aste aste cis fosón, aste aste cise ham de. فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Ayot ibáye foóila ibár boyan der. Aste aste hodin. Dóro ekzonor góror mazé burai maliyan, híte nosiyot dede hoda aste aste. Aijja 5 bosór ói giyói, aijja gujjar hotá no hoó. Aste aste. Tor aste in furaibo hoó de. Tui endilla aste goi giyós goi. Hén gali aste goi giyós goi. Aste aste mani 5 bosór, 10 bosór aijja foóñsi no fare de, héndilla aste no. Lekin aste añí tortib gorí baade aiyon, tortib gorí baade aiyon. Zaga sai hái maron, zaga sai hái maron, sai zaga no bana. Hóde bafore, ó bazi re bazi, لا تعبد الشيطان. Cóitanore sóida no goijjó. Yián or mazé uggwá kimotti sual. Bafe cóitanore sóida goijjíl né? Keén hoó onora? Kuranor mazé cúru lóti ahéri fán aníle, Ibrahim aláihis salamor bafe cóitanore sóida goijjíl, ebadot goijjíl, endilla uggwá ayat aní faribá né? Fuaye kiyólla dhairek zaiyóre لا تعبد الشيطان hoór? Bafe to sóida goillé fattór goijjé. Hétolla ó bái, en ól murobbi ól, en no hoiyóre thanire, cuñça thanir, cóitanor ki de hoól? Filim sailé aññí sair, cóitanor ki de hoól? Hórafi goillé, burai goillé, zena goillé aññí gorír, cóitane ka goráito añáre, cóitanor ka ebadot óito, en no hoiyó. Cóitan Allah. Allah tabaraka wa taalar rasta uzu, jonnotor rasta. Cóitane behañsura gorí der, cóitanor ín mani zon, yáni taré ebadot gorí zon. Zendilla Allar ín mani zon, Allaré ebadot gorí zon. Buijjó né? Hétolla cóitanor hotá mani zon, gujja ki, taré ebadot gorí zon. Cóitan añáre sóida gor no hoibó, ar zonore sóida gor hoibó de. Añáre mani za en no hoibó, ar zonore arekkán yián mozar cis gorí za en hoibó de. Tóile gujja ki, asas ki, kimot ki, mani ki, hoilla ki, hítare ebadot goron. Tar hotá manon, taré ebadot goron. Taré fuza goron. Hétolla hoódde dhairek, لا تعبد الشيطان. Kiyamotor moidanot Allaye hoibó de, ó manúic ól, ze niki zaré fuza goríta duniyait, tar fisali dóro. Ya Allah, يوم يدعى. Hédin, كل أناس بإمامهم. Tarár beggúnor imam bonibo ekzon ekzon. Ze fattór fuza goitto beggún fattór fisali. Ze cóitani zendilla beggún fisali, ze cóitanor hotá loiyóre háu háu goijjé, tará beggún cóitanor fisali. Cóitane hoibó de édin, "Wa subura." Yáni, ó halaki, ó zonciyói. Tóile cóitane halaki, ó Allah, endilla keén goillám, eén keén goillám, eén hoilé, ítara dóri ói zaibói. Añárar imam iín ki hoór? Tará yó misale hoó cúru goríbo. Ó halaki, ó halaki, eén hoilé Allaye hoibó de, لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. Aijja halaki moto no maiggó, há de mago. Ói aijja halaki din. Bas maincóre eén hoilé, ó bái, tuáñr bútore hodún hásilot fa za. Hodá bicí no maitto, iman eçiya. Tó bái, dari raikkó né hoilé, tuáñre giyé bái hoó. Ó bái, cuñça no háiyo na, tuáñre giyé bái, iman eçe. E kiyamotor moidanor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamore lot failé, nobiye sual goillé, tuñí to añár ummot kuwá laila, añár ummotor alamot hoçé, iman eçiya, eén hoi faribá né hédin? Keén hoó? Iman eçé, dari hoçé, darir honó elakot nái, iman eçé, eén hoi faribá né? Cuñça ká háiyo, tuáñrare giyé bái, iman eçé, eén hoi faribá né? Yián ekkán sual nizore nize gorí sai na. Bal subhanallah. Hodún bái indi cuñça thanile háile, ar hodún bái indi cuñça no háile tará sai táke, mana ká no goró honi fari. Mana no goró de cuñça ar zon táke bóri di tar nuksani hát di tar tuáñra boro. Kiyólla hoi faro né? Kiyólla boro de? Cuñça thane diyan to haram ói de, hóraf ó. Lekin ite thani bair gorí der, hú gorí urai der. No der? Te ar zone asé de ki goré diyala? Añí arekkána bútore zai hoi na buzá fan. Hodún maincé garir tel bodolito za. Noiya diyo tel aní ben hoó, tel furannín loi félaiye, alok gorí ijje. Fura tel alok gorí ijje, boncari wala inottú faida faban. Ar hodún noiya boijje. Furan tel, fujja tel, iín ar hodún maincé loi za. Mojburan foijje en hoiyéri. Toi cuñçe thanar diyé de noiya dúa golaiyé, neelaiyé de ki neelaiyé? Furan né neela? Toi furan ki tui thanor de noiyala? Óine? Toi tor garir mazé furan tel neelaiyé de ar zonor tel bodoilla ín boribi né? Foran zaileyó no boribi. Kiyólla ar zonor garit tel hodún añár garit bori, nacíd óibo añár garit de. Toi yián ki? Sina yián ki? Fecca ín ki? Bal wallahi ajaib. Ajaib den, guccá noóile hoi farir diri. Incállah guccá noóiba. Agoloti bira no forer ne ekkán gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formade, mutakabbir tukabbori goróinna jonnot goli no faribo. Egana guccí loi nomaz oinna jonnot goli no faribo. Ulama ókkole hádis ibáre tafsir gorér. Hoódde ek maáni hádis ibár, jonnotor modde foóila manúic golibo de, dofa golibo de, inor fúañti goli no faribo, inor baade goli faribo. Ibá ek maáni. Ar ek maáni hoódde abadan goli no faribo, belkul goli no faribo, jonnot ítalla total háram. Hatta zodi kalma foijjé de óile de jonnot ítalla háram. Kiyólla? Hoódde zodi eén hoiyé de óile, keén hoiyé de óile? Hoó bái, tui goródde ham yián háram. Hoódde háram no, yián hálal. Allaye háram goijjé sizoré zodi hálal goijjé de óile, manúic íbaye keén goijjé? Allar córiyotoré bodoillé. Córiyot bodoillé de ítalla jonnot háram. Tóile cuñça háram náki hálal? Keén hoó bái, ene no murobbi ókkol? Cuñça háram né hálal? Te hodún zodi bola zodi hálal hoódde óile, keén óibo ela? Dolile hoódde, Kuran boijja dolile hoódde, cuñça hoódde cis yián háram. Te hálal hoódde óile, añí beci no zai, kiyólla cuñçar moudu no de tálla. Lakin añárar e moudu ot táki. Ya abati la ta'budi shaitan. Cóitanore sójda no goijjó, fuza no goijjó. Kiyólla cóitan keén de? إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Asi, asi. Ki forók? Asiya no hoó, asiya ká hoiyé? Asi mani no manoinna. Asiya mani no manon yián ki óigiyoi? Feca óigiyoi. Halas, no manon yián hasilot. No manon yián tobiyot, no manon yián fitrot, yián feca, yián ham. No mana baade, uldha baade de honodin uzu aní no faribi. Uldha yián ítalla uzu óigiyoi. Hoto manúic ókkol mosjidor modde nomaz foitto aite hoile beci to beci 5 minit, 10 minit, en boro ói zagói. Báina maide rastar maze gat kura dile adá gonta gat kuri faribo. Hono ham dile yián ítalla asan. Bal wallahi min a'jab al ajab, Allah maf gorok. Baz báiyain ókkol, eçe asé náki nái hoi no fari, toóu ende hoiddé riya. Hamot hoibe azan dile, duan nan bon gori, sabi wale ator maze fakkara fakkara zaki. Entu zargoi, entu no aitara goi, fara turi ekka tu ekka zargoi, entu ekka zargoi. Enen goitte goitte mosjidor azan nomaz furaile aiyóre duan kúille amattú. Tóile tui de óliyo no óliyo yot. Nomaz san kiyólla no foródde? Cóitanor ebadot gorí giyós náki no zos? Giyós ni? Allar ebadot zodi mosjidor maze Allare manon nan. Cóitanor ebadot zodi Allar amor ganor hélaf goron. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Cóitan asi. Asi mani no manon, no mane de uldha yián hasilot ói zon goi, feca ói zon goi, fitrot ói zon goi. Hare no manon? Yián areggwá sual. Allah tabaraka wa ta'alar asli nam, uzu nam Allah. Yián no ni? La ilaha illar Rahman ne náki la ilaha illallah? Allah no ni? Allah yián foila. Tui yián no hoi babolla foila hotá hoódde eçe. إن الشيطان كان للرحمن. Aijjó Allar hotá no hoó. Lirrahman ká hoiyé, lillah ká no hoó? Yián bafore deháibolla. Añárar Allah rahámot wala Allah. Rahámotor alamot ki? Bútore sóoda goródde Allah isaile lula gorí félai farer. Toóu fursot de. Burai gorédde, hórafi gorédde, zena gorédde, Allah isaile añçte nin tiya gorí félai farer yot. Lekin Allar rahámot beci boro. Allaye toóu bonda aibó en hoi fursot de. Te Allah rahámot wala Allar añára zodi bonda ói de óile, añárattú kessú rahámot táa foré, mancállah. Kessú manúic egana ólolla rahámot táa foré. Kessú bálai mancólla rahámot táa foré. Kessú hórafi gorédde mancólla rahámot táa foré. Tarálla ratiya dua gorá foré, nomazor fisali fisali dua gorá foré. Taráre dawot diya foré, nosiyot gorá foré. Taráre kessú adoró dahá foré. Bal hoziya didi, maramari didi no. Rahman. Hétolla hoóde, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Hoóde zobinor maze asé de ínoré tuáñra rahámot goró. Asmanot asé de íbaye tuáñra rahámot gorí zaibo. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Bafe aijjó fúner. Aijjó hoillar hotá, gujjar hotá no. يا أبت, ya bútoraiyóre. إني أخاف، يا أبت إني أخاف أن يمسك. Ó bazi re bazi, añáttu becá beci dhor lage de. Añí tuáñre beci ador gorí. Tuáñre ekká ze honikka suk di saiyé de óile, lal gorí suk di saiyé de óile, suk ibá haçi felaiyum añí. Tuáñre honikka gail diyé de óile, ziliyan haçi felaiyum. Hé nadujja baf. Lekin Allar gozob aiccé de óile, añí azab ibá keéngorí tuli di felaiyum. إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن. Allah rahámot wala Allah. Lekin rahámot mani sáza no de endilla no. Allaye rahámot de, ador gore, fursot de, lekin dóille doro moro dore. إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Tuñí loi cóitan loi fíçe ói zaiba goi. Ó bazi, bút ibá eri dibe no. Allah naraz. E bút fuza goronor mazé. Allaré razi goró, bútore bair gorí di félo. Te bafe ót faiye, ehón fuaye ki hoór de yián. Hotá haçi féli. Ar hotá no de. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. Fuaye hoilé de, ó bazi, ó hoillar bazi, ó bazi re bazi. Bafe hoó de, Ibrahim, añára hoibi né, Ibrahim ma? Ki hoór de tui? Añí baf. Tui aijjó gura fua, kailla binnar fua. أراغب أنت عن آلهتي؟ Bafe, آلهتنا de no hoó. Añárar but, farailla but no hoó. Hoó de añár but, añár Hóda, añár Rob. Híbare no manós de tui? Ya Allah, butolla kurbani di féladde. Añára Allalla kurbani di no fari. Butolla kurbani di félai de, fuare góttu bair gorí di félai. Héndilla zodi fuain hórafi goijjé de óile, Allalla kurbani gorí de fuain ibare bair gorí di félai. Allalla kurbani diyé de, yattún aró boro boro óna foribó né. Butolla kurbani, ajib kurbani. أراغب عن آلهتي يا إبراهيم. Ya Ibrahim, añár butore bad diyaré, tok de añár ikká abi añár rot fori zargói, añár boc fori zargói, tor ikká sári de acá gorí roiyí de. Eçé añáre de matá loi zorgói de, añár eto bosór hidmot ín beggún kensel ói zagói ba. لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. لئن لم تنته لأرجمنك. Subhanallah. Fuaye hoiyé de, inor mazé bafottú hoibálla honó juab nái. Fuaye tortibor sáte hoiyé. Bafe honó golot dóri no farer, honó céro no far, honó rastaiyo no far. Sirif ki hoiyé de, gal yián zodi bon no gorór de óile, ó Ibrahim, hotá iín zodi no tiya gorór de óile, walla fattór mari mari félaiyum toré añí. Tor dilla boin no lage. Añára hoi dino nendilla. Toré añí añátor féliyum, atten bá félaiyum, tó beasóra no goris. لئن لم تنته لأرجمنك. Bá diyum ekkuare. واهجرني مليا. Nel añár góttu. Tor dilla fuain añár góror mazé hána honó hók nái. واهجرني مليا. Ya Allah. 16 bosór de fua. Duniyadari honó e zobanar duniyadari dilla no. E zobanar góttu nela dile kúci óibo, cúkran hoibo. Allah, atsá suma dibo, atsá suma dibo. Kiyólla? Hurriya. Hó, hó, agagura rasta, agagura duniyadari beggún kúla hoibo. Kúci óibo, wallahi, tuáñr dilla baf, tuñí ezzon asó de duniyat, honikka nái hoibo. E cúndor gorí hotá hoilam. Bafe zodi añáre zedde góttu nela dile, aró gail diyaré. Tor loke nobi ala. Age Ibrahim aláihis salamor hotá hoibar age sai, في بيتنا مراهق. Hén hoi uggwá kissá banai na. Añárar górot uggwá murahiq zobanar fua asé. Murahiq mani 15 bosór loi 25 bosór. Murahiq hoóde giyólla maa bafore óram gorí féla de. 15 bosór loi di fua íba lora sora goré ekkana. Taban 15 bosór lóti 25 bosór foijjonto age dekkíl de. Ehón 40 bosór baade murahik ói giyé, kiyólla sádi lagai farer, internet lagai farer, jawalor mazé hoto dhilla dekér, hoto manúic hoiccó ói zargói buró ói baade. Manúic guccá no óiye na murobbi ól. Hodún farat faa zai de, eçé faa no zai, eçé erin gom, macállah, tayyibin. Iín ar hodún farat faa giyé de. Hoto manúic ól ahéri ar dhilla ói zagói. Te Allah tabaraka wa taala maf gorok. Cóitan óle hoto dhilla gorí hórafi ól hoçé hoçé foóñsai felar. Tóile eén gura, lo gorom de boc. Lekin hondilla hékmot wala fua, hondilla hékmot wala nobi, hondilla hékmot wala manúic. Tóile bafe zeçé neelai derar hoódde, قال سلام عليك. Neelai dile añára keén hoiyúm? Gór háli gá tuáñr niki? Aññí ham no gorí eçé. Aññí bout goijjí. Lakin hoódde hondilla, سلام عليك. Ó bazi, añáttu yián tuñí aman lo. Añár torfóttu tuáñr hañsé honó aziyot, honó hórafi, honó duk foóñsi no faribó. Salamote salamot. Salamun alaikum mani salam di dairek hoilé no. Salamun alaik. Ói, tuñí añár baf. Tuñí ziyán hoitó só yían añáre hoi faribá. Zendilla hoitó mone héndilla hoi faribá. Marileyó faribá, dórileyó faribá. Lekin aññí tuáñre honó kessú no hoiyúm. Salamun alaik. Amane aman. Yar baade aró ki hoór? سأستغفر لك ربي. Tuáñlla aññí Allattú guná maf saiyúm. Tuáñr gunágin Allaye maf gorí de fán aññí Allattú saiyúm. Kiyólla Allah hondilla? إنه كان بي حفيا. Allah tabaraka wa taalaye añáre beca beci ador goré. Ya Allah. Allaye añár dua kobul goré. Daiman insane dua magibar cómot héndilla dile dua maiggo. Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá hádis riwayot gorédde, Allar torfóttu riwayot gorí dibar hoódde hádis kudsi. Yani mani Allar, lofzó Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Direct Allah tabaraka wa taala mani Rosul sallallahu alaihi wasallamor dil mubarakot lamai de, nobi boyan gorédde, Allaye hoódde, أنا عند ظن عبدي بي. Hoódde añár bondaye dua magibar cómot añár uore zendilla guman goré aññí endilla. Honó dibo né náki no dibo hoi no fari, magi sai na, ítara no de. Zene ki endilla Ibrahim aláihis salame hoi zai, إنه كان بي حفيا. Añáre beci ador goré, añár duare mani zai, tuáñlla dua magi. Bafe de góttu neelai der. Aijjó asón ni, ót neelso na. Te bafore hoódde, وأعتزلكم. Ken وأعتزلكم? Bafe hoódde واهجرني. Fuaye hoódde وأعتزلكم. Hijra lóti i'tizal ki forok? Baz maincé i'tizal hoilé alatul diyan hoçé za, i'tizal, gari tari fa, bout kessú fa. Lekin i'tizal hatta zehene eçe zale da. I'tizal de féla dite, beri de féla ne naki amottu mudir tudir boniyaré ai zagói. Ham goríbolla honó rasta loiyaré ai zagói. I'tizal de dite amottu aiyér. Hijrot gorí dite ar no aiyér. Tuáñra Bormat hijrot ói Mokka Corif aiccó, ya zai faronne Bormat? Hajar tamam. Tóile bafe hoódde bilkul baári zagói. Fuaye hoódde i'tizal diyum de. Yani amottu aiccúm de. وأعتزلكم. Ói bafe tuáñra din aññí zargói, lekin aññí aiccúm de. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله. Tuáñra but fuza goró de, iín eri de félaiyum, tuáñra dawot diya eri de félaiyum, ittar hoddin baade aiccúm. Bafore kessú fursot do na, niyaic félati no dile musibot no ni. Aijja hodún hoi giyé goi, bafottú guccá uiththé aró hodún hoibo, guccá uiththé aró hodún hoibo, niyaic félati do na manúic ibare. Hoiyé de hotá inde bafot na, fursot do na, amottu aiccó na. Ek din baade, dui din baade fursot do, bafot kessú. Wara uri, wara uri hoi zale, besara niyaic de félai no fari. Ulta guára gorí boi táibo. Etolla hoódde, وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فجمع بين الطمع وبين الخوف، بين الرجاء وبين الخوف. Foila ayotor mazé hoiyé de, añár Allah, añáre ador goré, dua mani za. Ehón hoódde añáttu dhor lager, Allaye añár duare kobul no goillé ká. Tóile din yián raká foré, acá yó raká foré, dhor ó raká foré. Direct añár dua hámaha kobul goríbo no. Direct añár duare bilkul rod goríbo endilla no. Lekin bec ummet rakíba de añár duare Allaye kobul goríbo incáallah. Lekin héçe dhor rakíba. Dhor yián raká foredde kiyólla? Yían no táile tuñí ar dhilla ói zaiba goi de hétolla. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم. Toban فلما اعتزلهم or age ar hodún waqaye asé. Entú neeli, toban kissá ibá mukhtasar, eddúr baade. Entú neeli añárattú areggúa súrat aforer, Súratul Anbiya mazé. Neeli añárattú duiyót fóñsa goi foribó. Te neeli fóñsite fursot loi na, thaim zaite niki zargói. Aidde haftar mazé Allah tabaraka wa taala toufik dile, incá Allah. Hozorot Ibrahim aláihis salame neeli ere aiyédde kiyólla, neeli farailla ólore dawot di. Farailla ólore dawot dile bafe ahér uçí zagói. Dóri fuare oinot mela mari. Oinor ahwal in Allah toufik dile, incá Allah, aidde haftar mazé loiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.